Ladies and gentlemen, madame e monsieur, un gentleman, signore e signori, benvenuti al Sesso Night Spettacoli di Cabaret e Striptease, con la partecipazione straordinaria per la prima e forse ultima volta del pornostar Pepito Mi Corazon. Testi di testa e costa, a pornografia, quanto costa costa. Musica, musicante, fatevi molto onore. Stasera, mezza stommano impotente, si spoglia il pornostar dai truffatori. Bonsoir à tout le monde. A casa passa. Fatti tagliare la fascia, corno. Je suis le loup. Che se non mi dai tu, t'ascipo io. A me chiude occhio d'ingani. Carnivoro, non sai che ti perdi. A moi, mi sono centro la régie do canal. Che c'hai la pasticceria? Oui, modestement. Tout beurre, latte, marmelade, Nutella, riz, baba, champignon. E viva lo pascita so. Merci, merci beaucoup, beaucoup, beaucoup. Che come ti scicherei tutto. Le garçon, sì, che sono in tango. La gerettiera a me! Très jolie, chérie. Aggiudiché, la geretiera sta per te. Ah, fammelo un benedello! Te, petit, a dubit. Parfum de Paris. Parigi, Parigi, le fait. Nudo, nudo, nudo. Allez, allez, e moment, e ce n'è per tutti quanti. Te, la canottiera te la do tua, con tatuaggio in pettorraggio. Te, fricatella da carina. Saro, Saro, Anna che prima che arriva la costura. Molto disgraziato, non ti farà vedere la carriera che stai finendo. Ti spicci. Madame e monsieur, finalement, siamo arrivati al moment clou del striptease. Forza Lulu! Calma, calma. A one, a one, come leve mutare. Una sola di voi. Non posso accontentarvi tutti, mi dispiace. Amici, mon ami, facciamo così. Chi mette più soldi dentro le mie mutande, sì. Viene a dire che passerà tutta la nuit, la notte, con moi. Saro, dici se mutande da faccia e scappiamo. Su su, monsieur, su su, coraggio. E allora tagli piccoli davanti e tagli grossi di dietro. No, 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 spiccioli, spiccioli di metallo davanti, no, mi piacciono i bagni. Dei camilioni. Capisco, capisco, mi raccomando, non dimenticate il nome e l'indirizzo che questa notte verrò a trovare il fortunato. Diceva io. Yangaye. Fermi tutti, polizia! Che ci fa lei tutta nuda? Niente, mi fece la doccia e mi stavo vestendo. E tutte queste soldi in terra! Mi rompero un carosello e mi stavo contando, che mi scoprirono. E aspetta, c'arriva! Ma intanto a te non ti leva noi! Mi dicesse una cosa, maresciallo, un casanza, spogliarelle se ne può organizzare. Lo spogliarello te lo faccio fare io, a coppa di mangane alla tenda e coin. È buono, è buono, va bene, ho capito, ho capito. Brigatiere, mani! No a me, cretino! Allora! E che vuole maresciallo, sempre carabinieri siete!